يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 25-инде февраль айны, 2019-нчу йыл. Сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 36-нчы асгьаба Гьузайфа бин Яман. Яманны уланы Гьузайфат, радияллагьу ангьу. Яман дегенде бизинче яман тюгюл о, арапча Яман деген аты башгъа бола. А бизинче маймун деп маймунгъа айтабыз дагъы. Арапча маймун деген зат арив деген зат. Биревге маймун десенг, бизде эрише. Бу Яман деген булан, бу атасы да асгьаба болгъан, оьзю де асгьаба, оьзлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь, даражаларын дагъыдан дагъы оьр этсин, я Аллагь. Гьузайфа бин Яман, гьалиги тил булан айтгъан заманда, бу биринчи ФСБшник йимик бусурманланы арасында. Амину сир, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сирруларын, яшыртгъын, биревге де айтмайгъан затларын айтагъан адамы болгъан. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьар затын тергемеге йибереген адамы болгъан. Олай инамлыкъгъа гирмек учун бу асгьаба озокъда бошуна гирмеген, о хабарлагъа гележекбиз, иншааллагь. Ондан къайры, гьали мундан биз ойлашып болабыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сирруларын билеген лап да бек бу болгъаны нечик тамашадыр. Абубакар асгьаба лап биз билеген чакъы ювугъу болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Айта болгъан, эгер Аллагьдан къайры биревню дос этип тута болгъан бусам, Абубакарны дос этип тутар эдим дей болгъан. Гьали биз билебиз, къурдашланы арасында лап ювугъуна сиррусун айта. Тек сирруну гьар кимни оьзюгер бир къыйышагъан иши бола. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, бу Гьузайфа йимик о якъгъа бакъгъан якъда барып, гелип, билип, олай заты ёкъ. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, о башгъача къурулгъан адам. Шолай асгьабалары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьариси бир якъдан бир башгъача къурулгъан. Гьарисине Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюгер къыйышагъан ишни тапшура болгъан. О къыйышмайгъан ишни тапшурсанг, ону иши тюзелмей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ما حدثكم حذيفة فصدقوه». Гьузайфат сизге не айтып къойса да, хабарласа, сиз шогъар инаныгъыз деген. Шону герти этигиз. «وما أقرأكم عبد الله بن مسعود». Абдуллагь бин Масъуд не затны охуса сизге, сиз шону охугъуз деген, шо айтагъан кюйде охугъуз. Дагъы къыямат гюнню бары да аламатлары, кёбюсю бизге хабарлагъан Гьузайфат, шу асгьаба, радияллагьу ангьу. Бу айта, Пайхаммаргъа асгьабалар гьар ким сорайгъан заманда яхшы затланы гьакъындан, мен сорай эдим деп айта, фитналаны гьакъындан, яман затлардан сорай эдим дей. Шолардан къоркъуп, шолагъа тюше алмайым, сакъ болайым деп айтып дей. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан шолай кёп гьадислери бар. Бу сорагъан бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Я, шу бизге гелген яхшылыкъдан сонг, – деген, – къайтып яманлыкъ болуп боламы?» – деген. Гьали булар бусурман тюгюл эди, яман кюйде яшай эди. Пайхаммар гелип, арив яшаву, Аллагьны танып, уллу сыйлы болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бола», – деген. Шу яхшылыкълардан сонг яманлыкълар да къайтарып болажакъ деген. Ондан сонг сорагъан: «Я Расулаллагь, о яманлыкълардан сонг къайтып яхшылыкъ боламы?» – деген. «Болажакъ», – деген. Яхшылыкълар къайтып болажакъ, тек шонда кёп алдатыв, гертилик болмас деген. Аферист адамлар кёп болур деген. Бусурманман деп аты болуп. Бирдагъы бир ажайып зат, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мунафикълени санап бугъар берген болгъан деп айта. Шу арабызда, шу бизин арабызда айланагъанлар, шу да, шу да, шу да, шу да мунафикълер деп, 300-ге ювукъ адамны санагъан деп де айта. 17 деп, бирлерине аз этип де айта. Гьасили, атларын айтып санагъан. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билсе де, билсе де билдирмеген ону. Биргине бир Гьузайфатгъа тюгюл эсе. Шу Гьузайфат асгьабагъа айтды. Неге Гьузайфатгъа тапшургъан? Шу адамлардан сакъ болма тарыкъ. Шоланы этеген ишлерин къаравуллайгъан бир сама адам болсун деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам салгъан болгъан Гьузайфатны. Олар буса бусурманланы арасына гирип, намаз да къыла, ораза да тута. Тюшеген зат болса, биринчи гезик очередде бола, амма иш ерине етишсе, лап къоянлар йимик къачып ахырда бола. Бир керен Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, Гьузайфатгъа сорагъан: «Шо Пайхаммар санагъан адамланы арасында, мунафикъланы арасында мен барманмы?» – деп айтгъан. Къара, нечик олар къоркъа болгъан. Гьали биз бек иманлыбыз деп эсибизге геле чи дагъы. Шонча сыйлы асгьабалары да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къоркъа болгъан. Неге? Гюнагьлагъа тюшеген саялы бизде мунафикълик бармы экен? Неге шулай бола алабыз деп, бизин йимик гюнагьлагъа тюшмеген олар. Менден сонг бирев пайхаммар боламыса, Умар асгьаба болар эди болгъан. Умар пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу айтма сюймеген Гьузайфат Умар халифагъа. Умар халифа: «Аллагьны арагъа салып тилеймен сагъа, айт, менде мунафикълик бармы?» — деген. «Сен бизин лап сыйлыбызсан», — деген. «Тек сагъа тилеймен, — деген, — сенден сонг дагъы адамны магъа сорама», — деген. «Мен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа аманат этген затны мен гишиге аягъан тюгюлмен», — деген. Сонг Умар асгьаба сорагъан: «Магъа бир айтып къой, — деген, — атын да айтма, — деген. — Шу мени ишлейген адамларымны тюбюнде, яни бусурманланы башчылар этип гьар шагьаргъа салгъанланы арасында бармы мунафикъ адам?» — деген. О айтгъан: «Бир бар», — деген. «Кимдир шону, айт, тайдырайым», — деген. «Айтмайман». Балики, адам тавба этип къоюп бола. О гюн мунафикъ адам буса, артда бусурман болуп алып бола. Аллагь биле. О саялы о Пайхаммар айтса да, ону айтма аманат, огъар айтма ярамай. Арадан бир-эки гюн де гетмеген, Умар асгьаба радияллагьу ангьу оьзюню бир шагьарлагъа башчы этип салгъан адамланы бирисин тайдыргъан. Шо да шо мунафикъ адам эди деп айта Гьузайфат радияллагьу ангьу. Гьали Гьузайфат айтгъан заманда бир адам бар дегенде, Умар асгьаба Аллагь салгъан оьзюгер нур булан къарама башлады. Къайсы болуп бола экен? И шо тюзелди деп айта Умар асгьаба. Шо адамны тайдырды. О саялы булай гьадислерде айта: «Иттакъу фирасатал муъмини». Муъмин адамны алдатаман деп къарамагъыз деген. О герти муъмин буса, Аллагьу Тааланы нуру булан къарай о деген. Шолай хабарлары бар Гьузайфаны радияллагьу ангьу. Бу дагъы да уллу хабарлары, иншааллагь, гележек бу хабарда. Бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сирруларыны еси деп ат алгъан. Бугъар дагъы да айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Гьей, Гьузайфат, — деген, — сен сюемисен мугьажирлени атын булан мугьажирлеге къошул, — деген. — Сюйсенг, ансарлагъа къошул, — деген. — Къайсы сагъа аявлу буса, шону сайла», — деген. Мугьажирлер деп айта Маккадан Мадинагъа гёчген бусурманлар. Оланы группасына гир. Яда буса Мадинадагъы ансарланы агьлуларына гир деп. Неге айта о? Неге тюгюл эсе, о не Маккада яшамагъан, не Мадинада мекенли яшамагъан, тувмакълыгъы Маккада, яшамакълыгъы Мадинада. Гьали мен къайсы боламан деп сорагъан заманда айтгъан жавабы о да, иншааллагь, гележек. Тек Гьузайфат Мадина агьлу болмагъа сайлады оьзю яшагъан ерни. Бир башлап муну гьакъындан хабарлагъынча алдын атасы Яманны гьакъындан хабарлайбыз. Муну атасы Яман деген гиши Бани Абс деген тухумдан, тек бу оьзюню халкъында биревню оьлтюрюп, муну атасы ислам динге гелгинчеге алдын. Баягъы адам оьлтюрген адамны къоймай болгъан буса ярай, нечик де шондан, Маккадан гетме тарыкъ болгъан, чыкъма тюшген болгъан. Маккадан гетген Ясрибге, Мадинагъа. Алдын шу биз айтагъан Мадина бар чы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шагьары. Шогъар Ясриб шагьар дей болгъан. Артда Мадина деп аты алышынгъан. Шонда Абдил Ашгьал деген бир къавум булан аралыкъда тутуп арив, шолардан къызын да алып, шолагъа гияв да болуп, гьасили, Мадина агьлулардан тувгъан, мадиналы къатынгишиден тувгъан шу Гьузайфат деген улан. Арадан заман гетип, шуну Маккагъа гирме къоймайгъан пердевлер тайгъан заманда, баягъы къайтып шу Яман деген атасы муну Маккагъа да, Мадинагъа да юрюп башлады деп айта. Тек Мадинада турмакълыгъы кёп болду. Ислам динни нурлары араплагъа топуракъларына яйылгъан заманда, шу Яман, шу Гьузайфаны атасы оьзюню тухумуну арасында, тайпасыны арасында 10 адамны бириси эди деп айта, бусурман болгъан. Тез бусурман болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчгюнчеге. Шолай Гьузайфатны атасы Макка агьлу бола, яшагъан ери Мадина. Амма бу Гьузайфат Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам гёрмеген кюйде бусурман болгъан. Бир башлап Мадинада эшитип Пайхаммарны гьакъындан, Пайхаммарны кёп хабарларын къаравуллап, гелгенлерден билип туруп, сагъынмакълыгъы гючлю болгъан деп айта. Бир гюн Маккагъа тербенген Пайхаммаргъа ёлукъмагъа. Шонда Пайхаммаргъа ёлукъгъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Гьузайфатгъа сорагъан: «А мугьажирун?» Гьа, бу Гьузайфат сорагъан Пайхаммаргъа: «Мен мугьажирлени арасындагъы адамманмы, ансарланы арасындагъы адамманмы?» — деп. Неге сорай? Яда Макка, яда Мадина чы дагъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сюйсенг олардан бол, сюйсенг булардан бол». Къуранда Аллагьу Таала экисин де макътап тургъан чы дагъы. Экисин де бирисине гирмек сюе. «Сайла сен сюегенинги». О заман: «Мен ансари болайым, я Расулаллагь», — деп айтды. Гьали мунда да уллу гьикмат бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорамакъда да, мугьажир буса, мугьажирлени яшаву къыйын. Бугъар башгъача къыйынына гёре кёмеклешме тарыкъ. Ансарлар буса арив яшайгъан адамлар болгъан. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда шу Гьузайфат Пайхаммарны янында шу онг гёзю адамны сол гёзюнден нечик айрылмай буса, шолай даим янында ёлдаш болду деп айта. Олай болмаса, сир улан еси боламы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче бари де давлагъа да барды, къазаватлагъа да, бир къазават тюгюл эсе, Бадру къазават деген. О къазаватгъа неге бармады, ону да хабары бар. Оьзю хабарлай Гьузайфат: «Мен де, атам да, — деп айта, — Мадинадан чыкъгъан эдик, Мадина шагьардан бир къуллукъгъа. Ёлда бизин капирлени, къурайшланы капирлери тутду», — дей. «Ва бизге сорады: „Къайда барма сюесиз?“ — деп. Биз айтдыкъ: „Мадинагъа барма сюебиз“. Олар айтды: „Иннакум туридуна Мугьаммадан, сиз Мугьаммадны янына барма сюесиз“, — деп. Биз айтдыкъ, дей: «Сюймейбиз, Мадинагъа барсакъ тюгюл, дагъы барагъан ерибиз ёкъ», — деп. Неге айта о Маккадагъы къурайшлар, Макканы капирлери? Неге Мугьаммадны янына барып, гьали бу Бадру къазаватда оьзлеге къаршы давгъа жыйылма барагъан адам бар деп ойлашып сорай. Булар да бу ерде ялгъан айтма тюшдю. Бир-бирде давда ялгъан айтма да ярай. Шо давда «Аль-гьарбу гьила» деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дав гьилладыр деген. Чарасыз болгъан заман. «Фа абав ан ютликъуна». Олар инанма сюймегендир дагъы, бизин йиберме сюймей дей. Айтды дей: «Бизге сёз беригиз, сиз шо Мадинагъа барсагъыз, Мугьаммадгъа бизге къаршы кёмек этмежекге». Биз де сёз бердик дей. Мугьаммад булан бирче оьзлеге дав этмежекге. Шо вакъти бизин йиберди. Дагъы Мадинагъа гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бардыкъ, огъар хабарладыкъ болгъан ишни ва айтдыкъ: «Шулай капирлеге сёз берип къойдукъ, я Расулаллагь. Не этейик гьали? Давгъа чыгъайыкъмы, чыкъмайыкъмы?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Нафи би агьдигьим. Берген сёзюгюзню тутугъуз», — деп айтды. Бу ислам динни адиллигине къарагъыз. Гьали бола бу орусланы алдатып къоябыз деп. Сатывда да, нечакъы капир буса да, гьали дав барда да, сёз бердинг буса, сёзюнгню бузмагъыз деген. Бермеген бусанг, башгъа зат. Сёз бердигиз буса, сёзню тутугъуз. «Ва настаину алайгьим биллагь». Амма Аллагь бизге кёмек деп айтды. Шолай шо къазаватгъа бармай къалмакълыгъыны себеби. Гьали гелейик Угьуд къазаватгъа, биз шо зияратгъа барагъан, Гьамзат асгьаба гёмюлген ерге, радияллагьу ангьу. Шонда Гьузайфат оьзюню атасы Яман булан бирче давгъа чыкъды. Гьузайфат бек дав этип, кёп капирлени йыкъма да йыкъды деп айта. Сав кюйде къайтма да къайтды. Амма атасы буса шагьит болду. Муну атасы оьлмекге себеп болду оьзю бусурманлар деп айта. Бусурманланы къылычлары булан оьлдю, капирлени къылычлары булан оьлмей деп айта. Ону да хабары булай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Гьузайфатны атасын да, бирдагъы Сабит бин Вакъс деген асгьабаны да къатынланы янында, яшланы янында къойгъан болгъан, шунда туругъуз деп. Шолагъа къарап. Олар экиси де уллу гишилер болгъан. Баягъы дав гючлю болгъан заманда Угьуд къазават къыйын болгъан. Барыбыз да эшитип билебиз, асгьабалардан 70 асгьаба оьлюп. Бусурманлагъа къыйын болгъанын баягъы гёрген заманда Яман деген бу Гьузайфаны атасы ёлдашына айта: «Я, атанг къалмасын сени. Не затны къаравуллагъанбыз мунда биз?» Пайхаммаргъа гьали къыйынлыкъ бола турагъаны белгили, асгьабалагъа да къыйынлыкъ болагъаны. «Фа валлагьи ма бакъия ли вагьидин минна мин умригьи илла би микъдари ма язмаул гьимар». Сен де, мен де оьмюрюбюзден кёп узакъ къалмагъан. Эшекге сув ичирип, къайтарып сув салып болгъунча заман тюгюл эсе, бизин оьмюрден къалмагъан. «Иннама нагьну гьаматул явм». Бугюн яда тангала деп турагъан адамларбыз. «Афала наъхузу сайфана?» Алмайыкъмы къылычларыбызны да, барып Аллагьны элчиси булан бирче, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ябушмайыкъмы? Балки Аллагьу Таала ярзукъуна шагьада. Аллагь шагьит даражаны берме бизге насипдир, оьзюню сыйлы болгъан пайхаммары булан деп. Экиси де къылычларын алып, шо аскерни ичине гирди деп айта давгъа. Амма Сабит, муну ёлдашы, капирлер оьлтюрдю деп айта, шагьит болду мушриклени къолунда. Амма Яман деген муну атасы, бусурманлар танымай, бу бетин япгъан болгъан. Дагъы бусурманлар танымай, бу арбагъа чабып, муну оьлтюрме чапгъан. Нечик де бу атасын таныгъан бу Гьузайфат. О ерде атасына чабагъан бусурманланы гёрюп, «Аби, аби», – деп къычыра бу, «Я атамчы, атамчы, къайда барасыз?» – деп. Нечик де давну къызгъынына англамай муну асгьабалар, эшитмей бирев де, уруп къылыч булан атасын, баягъы капир деп билмей, бусурманлар оьлтюрген. Уьстюне гелип Гьузайфат ачып бетинден: «Бу чу мени атам, сиз мени атамны оьлтюрюп къойдугъуз», – деп бусурманлагъа айтгъан. Сонг айтма да айтгъан: «يغفر الله لكم, Аллагь сизден гечсин, وهو أرحم الراحمين. Аллагь инг де рагьмулу Аллагьдыр», – деп. Сумма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Гьузайфатгъа дият берме сюйдю. Яни бусурман бусурманны оьлтюрсе де, хата болуп оьлтюрсе башгъача, иш этип оьлтюрсе башгъача, берилеген тюелери бар. «Шо тюелени берип къояйыкъ сагъа», – деп. О заман айтды Гьузайфат: «إنما هو طالب شهادة. Мени атам шагьит болма сююп чыкъгъан эди. وقد نالها, шагьитликни алды о негетине гёре. اللهم اشهد, Аллагьым, сен шагьат бол, أني تصدقت بديته على المسلمين. Шо атама гелеген тюелени барысын да садагъа этдим Аллагь учун, бусурманланы малына болсун, бусурманлагъа болсун». فازداد بذلك, шону булан Гьузайфатны сыйлылыгъы, сюймеклиги Пайхаммар янында дагъы да кёп артды деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Гьузайфатны оьзюгер, оьзюню сирруларын, яшыртгъын затларын айтмагъа тутмакълыгъыны себеби уьч ягъындан деп айта. Гьузайфатда бек иттилик бар эди. Гьар къыйын масъаланы чечме тарыкъ болса, тез чечип болагъан. Ва Гьузайфатда лаббайк деп турагъан, гьар заман жавап бермеклиги де бар эди. Бир дагъы Гьузайфатда айтгъан затны яшыртмакълыгъы бар эди, ичи терен эди деп айта. Шондан бирев де алып болмас эди. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларыны арасында сайлай, танглай болгъан, кимни не ишге салайым деп. Шо заман лап да гючлю мушкила деп айта. Бусурманланы къыйын заты Мадинада мунафикълер болгъан. Жугьутлардан ва олагъа ошагъанлардан. Дагъы шу Гьузайфатгъа тапшургъан шоланы ишин атларын айтып. Гьали бу бусурманланы Маккадан кёп капирлер де жыйылып, бусурманланы гьали шу тамуру булан бирче тайдырып къоябыз деп гелген заманда этген ишлери бар муну айрыча бек гючлю. Хандакъ деп онда гёргенсиз, гьажгъа баргъанда окоплар къазып, терен, 4 метр бийиклиги булан. Шонда бек бусурманлагъа къыйынлыкъ болгъан деп айта. Къуранда Аллагьу Таала да айта, шу къартылайгъан кюйде, бек сувукъ гечеде болуп, шу елни тавушу бир де башгъа тюгюл дей, кёк кёкюреген йимик тавуш геле эди шу гече. Къарангы гечени къарангылыгъына шу бармагъыбызны гёрюп болмай эдик деп айта. Гьатта бизден бирибиз гьажатын этме барма сюе буса да, арекге барма къоркъа эди. Шончакъы да капирлер къуршагъан дёрт де янын, ичиндеги жугьутлары да, бусурманлар булан бирче мирный яшап турагъан жугьутлар да, о капирлени гелгенин гёрген заманда, бусурманлар булан дыгъарын бузуп, олагъа къошулуп алгъан. Не алдында бар капирлер, не артындан парахат болуп болмай. Къатынлары, яшлары шолай бек къыйынлыкъда болгъан. Сувукълукъдан да, шу ачлыкъдан да ерибизден турма сюймейген кюйде эдик деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айта ону асгьабаларына: «Къайсыгъыз туруп, барып, шо капирлер не этме сюе, не затгъа онгарылып тура шолар, билип гелме адам ёкъму?» — деп бир айтгъан, эки айтгъан, уьч айтгъан. А шонча асгьабаны арасында турагъан адам болмагъан дей. Бу хабарны да бу Гьузайфат хабарлай. Бир керен бир адам сорагъан бугъар: «Я Гьузайфат, шо сиз пайхаммарны гёрген йимик, биз де шо пайхаммарны заманында болгъан бусакъ, пайхаммарны инбашыбыздан тюшюрмей айланар эдик», — деген бугъар. «Гьай амалсыз», — деп огъар хабарлагъан шо хабарны шо. Шулай гюнлер бар эди. Уьшюп оьле турагъанда, ашгъа ашама затыбыз да ёкъ, къоркъуп шулай къарангы гечеде тур деген заманда турагъан адам ёкъ вакътилер болгъан эди деген. Нече пайхаммарны сюйсе, динни сюйсе де, бир къоркъув гирип алса инсангъа, ону адам оьзюнден ихтиярсыз о токътатып болагъан зат тюгюл. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я, ким туруп барып бола шоланы хабарын билмеге, мен шогъар сёз беремен. Шо адам сав кюйде къайтып да гележек. Шо адам женнетде магъа ёлдаш да болажакъ», — деп. Субгьаналлагь. Шу затны айтгъан заманда да шунчагъа да шо гече шолай эди, еринден турмагъа адам ёкъ эди. Гьали эсигизге гелмесин асгьабалар къоркъгъан деп. Онда туруп бармагъа гюч болма тарыкъ. Шонча къадар гючю битген болгъан бусурманланы. Санларын жыйып болмайгъан даражада болгъан. Мен бараман деп айтмагъа оьзюне инанма гьал къалмагъан. Неге тюгюл эсе, онча уллу окопланы къазгъан. 4 метр генги, 4 метр генги теренлиги булан. Ушуй, о барып не этип бола ону? Шо заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени яныма гелди дей, Гьузайфат айта. Гече гелип, баягъы гёрюнмей чи, кимдир деп айтды дей, Гьузайфатман деп айтдым дей. Оьзюмню бир халат бола биле, уьстюнде тюймеси заты ёкъ. Шо халатыма чырмалгъанман сувукъгъа дей, ерге ябушаман дей, оьзюм болгъан чагъы. О заман айтды: «Гьузайфат, тур, бар, шолагъа бар, хабарны билип гел», — деп айтды дей. Онда Пайхаммар буюргъан сонг турмасам амалым ёкъ. Нечакъы къыйын буса да, сувукъ буса да, ачыкъ бусам да турдум дей. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа дуа этди дей. Баягъы муну гьалын биле чи. «Лакъад жаакум расулун мин анфусикум». Сизге Аллагьны элчиси гелди, бек языкъсынагъан, рагьмулу дей. Языкъсынагъан Аллагьны элчиси олай гьалын адамны йибережекми? О ерде къолларын гётерип дуа этди дей: «Аллагьумма агьфазгьу мин байни ядайгьи ва мин халфигьи ва ан яминигьи ва мин шималигьи». Есим Аллагь, шу Гьузайфатны сакъла алдындан ва артындан ва уьстюнден ва тюбюнден, онг ягъындан, сол ягъындан деп къолларын дуа этди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Валлагьи дей, шу Пайхаммар дуа этип къолларын салмады деп айта. Къаркъарамдагъы шу сувукъсынагъан сувукълукъ да тайды дей. Бары да ачлыгъым да тайды дей. Бары да гючюм де гелип, къоркъувум да тайып, къатып къалдым деп айта. Муна Пайхаммарны дуасыны баракаты, гючю. Аллагьу Таалагъа недир Пайхаммар оьзюню сыйлы Пайхаммарына да олай дуасына жавап берген сонг, Аллагьгъа тилегенлени, Аллагьгъа герти кюйде ялбаргъанланы Аллагьгъа къыйынлыкъдан чыгъарма къыйынмы? Валлагьи тюгюл. Шо заман мен гетдим дей шо капирлени янына къарамагъа. Абу Суфьян башчысы. Бугъар Пайхаммар васият этди: «Вёре, вёре, бир зат да этип къойма», — дей. «Барып, тынглап, не буюрула шонда, хабаргъа билип, хабарны гел», — деди. Гетдим. Баргъанман, азына да къалмай Абу Суфьян къычырды дей: «Гьей халкъ, шу болуп турагъан иш бизге пайдалы иш тюгюл. Бек ел бар, олагъа дагъы да бек ел. Буланы палаткаларын учурса да, олар буса майданда. Не къазаны къалмагъан. Аллагьу Таала, гёресен, Аллагьдан геле бар зат». Гьали 2 сагьат къалгъан эди, бусурманланы тюгю орну булан шу, нечик айта, сыдырып чыгъа алагъан кюйде эди гелген аскер. Аллагьу Таала къоямы? Ахырынчы пайхаммар, къыямат гюн болгъунча дини болуп юрюме тарыкъ ону. Шонда Абу Суфьян къычырды: «Мен шу гьалгъа къарайман, бизин дав этме гьалибиз ёкъ. Мен къайтаман, къайтма сюегенлеригиз къайтыгъыз. Шу хабар Мугьаммадгъа етишгенни де сюймеймен», — деп айтды дей. «Гьар ким оьзюгюзню къырыйындагъы адамны тутуп сорагъыз, кимдир деп сорагъыз», — деген. «Бармыса арабызда Мугьаммадгъа етишдирген адам, шу хабарны билип къанмасын». Къара, нечик бу къысгъача къайдасын билген адамланы санамагъа. Гьар ким янындагъы адамны тутуп сорагъыз, кимсен сен деп. О заман эшитгенокъ дей Гьузайфат, магъа бирев сорап къойгъунча, тутуп къырыйындагъы адамгъа: «Сен кимсен?» — деп айтдым дей. «Абу Жагьалны уланы Икримаман», — деп айтды. Тутуп бирисине: «Сен кимсен?» — деп айтдым дей. «Амру бин Ас», — деп айтды. О, оьзю парахат. Оьзю сорагъан сонг, олар сорамай къойгъан. Шолай къутулдум дей. Шолай гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына астаракъ гелдим. Къарасам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къыла тура эди. Намаз къылып битгендокъ, магъа оьзюню шо халатын магъа гийдирди дей. Халатын гийдирмеклигини де себеби, шонда барып къайтгъан сонг, къайтып уьшюме башлагъан эдим дей. Барып гелгинчеге шу къоркъув да болмагъан, ачлыкъ да болмагъан, иссив де болмагъан. Гелгендокъ, къайтарып шо гьалыма тюшюп къалдым дей. Пайхаммар алайгьиссалам халатын да гийдирип магъа, шолай хабарын да билип, сонг жугьутланы ишин этди деп айта. Дагъы да бу капирлени тозмагъа себеп болгъан иш бу давда Нуайм бин Масъуд, ону хабарын, иншааллагь, хабарлажакъбыз. Гьали Аллагьу Таала елин йибергинче алдын бир адам буса да, бусурман адам, нечик бу ишлени этип бола? Шо дав къатты къызывунда бир адам геле: «Я Расулаллагь, мен бусурман болдум», — деп. «Не этейим мен ислам динге?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан о Нуаймгъа: «Я сен не этип боласан, бир адамсан?» Болгъан чакъы шоланы арасында бир питне эт деген. Шоланы бизден эсе кёп жыйылгъан питне эт деген. Баягъы Нуайм янгы бусурман болгъан адам, о капирлер танымай муну бусурман экенин. Муну жугьутлар булан аралыгъы арив болгъан Мадинадагъы, Маккадагъы капирлер булан аралыгъы арив болгъан. Жугьутлагъа айта: Сиз мени таныйсыз чы, нечик мен сизге даим насигьат этип, яхшылыкъ ёрап тургъанман. Сиз мунда Мадинадасыз. Балики, о капирлер утулуп къалса, къоюп гетип къалса, сиз гьачи Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва салламны билемисиз ондан сонг деген. Сиз сёзюгюзню бузасыз, дыгъарыгъызны пайхаммар булан бирче арив яшажакъгъа, бирев-биревге зарал этмежекге тургъан сёзюгюзню. Олай турмагъыз сиз, сиз сакълыкъгъа капирлени башчыларындан 10 адамны алыгъыз деген. Залог. Не болуп къалса да, сизин къоюп гетмежекге деген. Шолай болса, шолар сизин булан дапа ахырына ерли авушажакъ деген. Валлагь, тюз айтасан, не гьакъыллы айтдынг дей. Вёрегиз, мен сизге гелип айтгъанымда, шу затны айтып къоймагъыз, мени биябур этмегиз, мени олар булан аралыгъым яхшы, гьасили. Оланы да, оьзю де юрегине яшырып, оланы да яшындыра айтгъан затын. Сонг барып, о жыйылгъан Абу Суфьянны аскерине айта. Сиз билемисиз, дей, о жугьутлар пайхаммар булан дыгъарын бузмагъан. Олар сизин лап уллуларыгъызны тутуп, огъар берип, сизге къуюгъа зат тура олар, дей. Мен айтагъан зат герти болмаса, къарарсыз деп къойгъан. Сиз билесиз, мен сизге нечик яхшы юрегимден айтаман деген. Олар билебиз. Аз заман да гетмей, жугьутлар астаракъ барып тергеп къарай гелип, бизге бир 10 адамны беригиз дей, валлагь, бермейбиз. Сиз бизге булай этме сюемисиз, Аллагь гьали уйгъурар деп къабунуп, олар эрише бир-бири булан. Къара, бир адам буса да, Аллагьу Таала сюйсе бир адам булан кёмек эте, сюйсе бир адам болмаса да кёмек эте Аллагьу Таалагъа, о къыйын зат ёкъ. Шолай шолар тозулгъан шонда. Аллагьу Таала Къуранда айтма да айта онда. Къуранда Аллагьу Таала айтма да айта, сизге шолай къыйынлыкъ гелген заманда деп айта. Мунафикълар, юрегинде авруву барлар, бир аллатып, бир аллатып, 300 адам тайгъан деп айта шонда. 300 адам тюгюл эсе къалмагъан бусурманлардан. Къалгъанлар бары да мунафикълар, затлар болуп бир хылиси, уьйлерибиз аврат, ачылгъан, яшларыбыздан къоркъабыз деп, гьариси гьар бир ялгъан айтып, шу дав юрюлгюнче давгъа гирме сюймей къача болгъан бары да. Болса да Аллагьу Таала оларсыз да ислам динни уьйретген. Шолай Гьузайфатны хабары шонда да шолай болгъан. Аллагьумма салли. Эгер мен сюйген бусам деп айта, шо Абу Суфьянны оьлтюрюп бола эдим деп айта. Лап ювукъ ерде эди магъа дей Абу Суфьянны. Пайхаммар айтгъан сёзлери эсиме гелип, тыймадым деп айта. Гьали Абу Суфьянны сиз ал башында охума да охудукъ хабарын. Шо 20 йыл пайхаммарны къурдашы болгъан, узукъары болгъан деген. Гёресен, ахырда о бусурман болгъан. Оьлтюрген буса, пайхаммарны негьакъ буйругъу бошуна болмай бир зат да. Шулай Гьузайфатны хабары бираз онгарылып да болмадым, шагьарда эдим. Къысгъача шулай жыйдым, иншааллагь, сизге. Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин мундан пайдаланмагъа. Муну ахырынчы оьлеген заманын эсгерип къояйыкъ. Оьлеген заманы, аврув гелген заманда оьзюгер асгьабалар муну билип, гечени ортасында болгъан. Уьстюне къонакълай гелген муну гёрмеге, аврув гёрмеге. Сорагъан бу Абу Гьузайфат: «Не вакъти гьали?» — деген. «Гьали шу гечени уьчден бир пайы къалып тура», — деген. 2 сагьат 2-лер, масала. О заман Гьузайфат айтгъан: «أعوذ بالله, мен Аллагь булан сакъ боламан, من صباح يفضي بي إلى النار», — деген. «Алай эртенден, — деген, — мени жагьаннамгъа алып барма болагъан», — деген. «Эртен жагьаннамгъа алып барып къойма болагъан эртенден Аллагь булан сакъланаман», — деген. Шунча шолай сыйлы асгьаба да къоркъа болгъан. Мунда асгьабаланы, табиинлени бирлери айта, пайхаммарны асгьабаларындан деп айта, 40 адамны мен гёрдюм дей. Энни артда оьмюр узатылгъанлардан. Барысы да къоркъа эди, бизде мунафикълик сама ёкъму экен деп айтып. 40 адамны гёрдюм. Къара бу Абу Гьузайфатгъа да. Мунафикълени оьзю санайгъан адам, жагьаннамгъа гетип алып барагъан эртенден Аллагь сакъласын мени дей. «أعوذ بالله من صباح», шуну такрар эте эди. «Аллагьым, сени булан сакъ боламан. Мен эртен этип, эртен мен жагьаннамгъа бара алмакъдан. Аллагьым, сени булан сакъ боламан», — деп, шуну айландырып тура эди. Аллагь сакъласын бизин, я Аллагь, шолай эртенден яда шолай гечеден бизин жагьаннамгъа алып барма болагъан. ثم قال, сонг булагъа айтды дей: «أجئتم بكفن, сиз магъа гебин гелтиргенмисиз?» — деп сорады. قالوا نعم, олар айтды дей: «Гелтиргенбиз». قال, бу айтды дей: «لا تغالوا بالأكفان, магъа багьалы, багьалы гебинлер алмагъыз. فإن يكن لي عند الله خير, эгер магъа мен барагъан ер Аллагьны янында яхшы болуп табулса, بدل به خيرا, о нече арив гебинлер алсагъыз да, ондан эсе Аллагь магъа яхшыларын бережек. وإن كانت الأخرى, эгер Аллагьны янында мен барагъан ерим яман болуп къалса, нечакъы багьалысын салсагъыз да, سلب مني, ондан менден чыгъарып алажакъ ону», — деген. Шулай гёресиз буланы Аллагьдан къоркъуву. Сонг айтган бу ахырынчы сёзлерин оьзюню: «اللهم, Есим Аллагь, إنك تعلم, сен билесен, أني كنت أحب الفقر على الغنى. Мен яшавумда ярлылыкъны сююп тургъанман байлыкъдан эсе, деген. وأحب الذلة على العز. Тёменликни сююп яшагъанман оьктем уллулукъдан, гьабурлукъдан эсе, деген. وأحب الموت على الحياة. Оьлюмню сююп яшагъанман яшавдан эсе», деген. Гёресен, бу сёзлер озокъда муну бизин йимик бошуна чыгъагъан сёзлер тюгюл. Гертиден де шу болмакълыгъы себепдир шулар. Гьатта бу башчы этип муну бир ерге салгъан заманда, не берейик сагъа, не этейик деген заманда, магъа тюеме ашама зат да беригиз деген. Магъа шо гюнлюк харжым да беригиз деген. Шо гюнге ашамагъа зат деген. Магъа дагъы зат тарыкъ тюгюл деген. Мен бир даъват тюгюл эсе мурадым деген, Аллагь учун. Асгьабалар олар герти кюйде билген маънасын. Дюньяны ичинде дагъы артыкъ сыйлы амал ёкъдур. Дагъы артыкъ сыйлы зат ёкъдур Аллагьны динине чакъырмакъ йимик. Неге тюгюл эсе, Аллагьны динине чакъыргъан лап да сыйлы пайхаммарлар барысы да. Пайхаммарланы иши лап да сыйлы ишдир. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизден гьар бирибизге Аллагьны динине чакъырагъанлардан болмагъа насип этсин, я Аллагь. Шолай Гьузайфат радияллагьу ангьу шу сёзлени де айтып: «من أحب الموت، من أحب لقاء الله, ким Аллагь булан ёлукъма сюйсе, أحب الله لقاءه», дей. Аллагь ону булан ёлукъма сюер. «ومن كره لقاء الله, ким Аллагь булан ёлукъма сюймесе, كره الله لقاءه, Аллагь ону булан ёлукъма сюймес». Гьузайфат айтды: «Мен оьлюмню сюе эдим яшавдан эсе», деди. Бу да аламатдыр Аллагьны булан ёлукъмагъа сюймеклигине. Бизге де Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шу Гьузайфат радияллагьу ангьугъа ошамагъа шу айтгъан сыфатларда. Аллагьу Таала бизин сакъласын адашдырагъан байлыкъдан, оьзюнден арек этеген байлыкъдан, оьзюнден арек этеген уллулукъдан, оьзюнден арек этеген яшавну сюймекден, я Аллагь. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Гьали мундан англама зат бизге, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гёресен, асгьабаланы гёрсе де, асгьабаланы арасында мунафикълени гёрсе де, намазгъа геле, шолагъа бирине де айтмай. Шолай динибиз ачыкъгъа чыкъмай туруп, адамгъа тыймакъ ёкъ чу да. Гьали, масала, негедир дагъы, нечакъы саякъ айланагъан къатын буса да, сен шогъар саякъ десенг, сагъа 80-чи бола. Неге шу дёрт жагьат болмады шогъар ачыкъдан? Динибиз ачыкъ зат булан гелген. Омар асгьаба мекенли баян кюйде мунафикъ болгъан, бир сёзлерин айтгъан оьзюню, Убай бин Салул: «Я Расулаллагь, къой, шуну башын тюшюрейим», — деп болгъан. Пайхаммар не деген огъар? «Тийме», — деген. Не болса да, Пайхаммарны асгьабасы деп хабарлай башгъалар огъар деген, танымайгъанлар ону. Не айтажакъ? Мугьаммат оьзюню ёлдашларын оьлтюре деп айтажакъ деген. Арив хабар тюгюл чю. Шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьар затны эки янын ойлаша болгъан. О Убай бин Салул бир Маккадан гелген бусурманына, Мадинадан гелген, Мадинадагъы бусурманына эришген заманда, онда айтгъан болгъан о. Сёзлери айтгъан, ону айтгъан сёзлерине къара. О Мадинада уллу адам болгъан, абурлусу болгъан башлап, Пайхаммар гелгинчеге. Дагъы Пайхаммар гелген заманда оьзюню абурун тас этип къояман деп къоркъгъанмы гьасили о? Шо саялы мунафикъ болуп, даим питне этип, юреги къыйналып, шолай тургъан адам. О саялы бусурман да болмай къалгъан. Ону уланы бусурман болгъан. Бир бусурман да ансарда азына эришген заманда айтгъан шонда сёз: «سمِّن كلبك يأكلك». Итингни семирт, сени ашажакъ деген. Эгер амма Мадинагъа къайтсакъ, шондан абурлулар абурсузланы чыгъарар эдик деген. Булар Пайхаммар асгьабалар булан, Мадина агьлулар булан къыргъа чыкъгъан болгъан бир ерде. Шонда бир-эки бусурман эришип къойгъан. Шу сёзлени айтгъан. Умар асгьаб: «Ол башын тюшюрейик», — деген. Итингни семирт деген. Гьали мугьажирлеге, Маккадан гелгенлеге кёмек этген эди чи дагъы Мадинадагъылар. Гьали къара, Маккадан гелгенлер бизин булан эришеген болду деп, оьзлени халкъыны янын тутагъан болуп, муна шолай яман сёзню айтгъан. Итингни семирт, сени хабар деген. Уьйге къайтсакъ чыгъарарбыз, гёрсетербиз ким сыйлы, ким сыйсыз. О заман Пайхаммарны асгьабалары мен оьлтюрейим деп айлана болгъан. Тайдырайыкъ шону деп арабыздан. Оьзю уланы барып айтгъан: «Я Расулаллагь, атамны бир башгъа бусурман оьлтюрсе, мен шогъар, бусурман къардашыма, юрегим арышынма бола. Шону тайдырма тарыкъ буса, мен тайдырайым», — деп гелген болгъан уланы. Шончакъы да Аллагьны да, Пайхаммарны сюймеклиги атасындан да, анасындан да артыкъ болгъан. Эгер Пайхаммаргъа тие буса шу. Тек Ону Пайхаммар да оьлтюрмеген, асгьабалар да оьлтюрмеген. Оьзюню авруву булан оьлген о гиши. Оьлеген заманда да уланына тилеген: «Бар, шо Пайхаммардан тиле, — деген, — оьзюню ич ягъындан гиеген гёйлегин магъа берсин», — деген. Баракат умут этме сюе о ерде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шунчакъы да рагьмулу. Кёп къыйынлыкъ гёрюп къойгъан о адамдан. Гёрсе де, шо тилеген заманда оьзюню гёйлегин берип йиберген. Шондан болагъан кёмек болмаса, бар буса шогъар болсун деп. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы загьирде бусурман эди чи дагъы. Таза капир сёзню булай чыгъып, капир болмаса да, жаназа къылма баргъан огъар. О заман Умар асгьаба алдына гелип токътагъан: «Я Расулаллагь, шу чу таза мунафикъ, шугъар намаз къылма яраймы?» — деп алдында токътагъан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умарны бир якъгъа теберип: «Магъа Есим Аллагь айта, — деген, — Аллагь олардан гечмей, сен 70 керен тилесенг де, — деп айта, — деген. Олай мунафикълерден 70 керен Пайхаммар тилесе де гечмей. Эгер Аллагь магъа айтгъан буса, 70-ден артыкъ тилесем гече буса, мен дагъы да керен артыкъ тилер эдим Аллагьдан», — деген болгъан. Шолай къылма да къылгъан. Сонг Къуран аятлар тюшген Аллагьу Тааладан: «Гьей Пайхаммар, шолай мунафикъ адамлагъа дагъы намаз къылма», — деп. Къара, Умар асгьаба айтагъан затда, Аллагь сюеген затда къыйышгъан. Аллагь сюеген затгъа Умар асгьабаны сюеген заты къыйышгъан. Аллагь Умаргъа къыйышмагъан, Умар асгьаба айтагъан зат Аллагь сюеген затгъа къыйышгъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу, о Гьузайфат жаназа къылма барса бир адамгъа, бара болгъан къылмагъа, сорай болгъан чы: «Гьузайфат чыкъдымы шогъар жаназа къылма?» — дей болгъан. Чыкъса, гьа, шо бусурман. Гьузайфат чыкъмаса, бармай болгъан. Алайса шо мунафикъ адам. Мен мунафикъ адамгъа намаз, шунчагъа да Умар асгьаба къатты тутгъан болгъан. Мунафикъ адамгъа намаз къылмайман. Гьузайфат бармаса, алайса жаназадан къаламы асгьабалар? Гиччи Мадина олай уллу болуп да битмеген. Гьузайфат бармаса, бармай. Алайса шо мунафикълерден болма болады. Шолай Умар асгьабаны къаттылыгъы болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы къаттылыгъын да, оланы гертилигин де бизге де насип этсин, я Аллагь, баракатларын. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.